DZRMN. Sa tulong ng tibay mula sa Bear Brand with 3 balanced meals and exercise. Ako'y laki sa gatas, naging Bear Brand ako. Puno ng tibay nutrisyon ng bawat baso ko. May tibay katawan at tibay resistensya to. Ako'y laki sa gatas, laking Bear Brand ako. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Throughout the years of being a broadcast journalist, I stay true to my principles and stand for the truth. Ako si Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Mahalaga ang tunay, just like MX3 capsule, tested and proven na may alpha, beta at gamma mangosteen. May seal of quality excellence pa, with proper diet and exercise. MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Tested and proven with alpha, beta, at gamma mangosteen. Yo si Hidilyn Diaz. Kita mga Pilipino, kosa-kosa ta karga na bida. Para na trabaho, para na pamilya. Na cantidad del cosa kita ta karga, hindi lang al dolor de cuerpo kita ta senti. Tiene bes, tiene pa dolor de cabeza y calor. Si Body Pain Plus, difícil gayod. Para na Body Pain Plus que tiene dolor de cabeza y calor, kumpiyansa yon na Alaxan FR. Masking cosa ta karga na bida, el diaton trusted compañero, Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tatak RMN. Aling Sweetie, kumpra yo 3-in-1. Uy, Nescafe sugar-free? De veras sugar-free. Taman kat yun na asukar. Si, sugar-free ese. Sabroso ba? Baka no ay sabor. Sabroso! Dulce por causa na stevia. Siguro to? Mmm! Bien sabroso gani este Nescafe sugar-free. Kumpra yo mucho. Ese yo kere contigo. Nescafe Sugar Free with Stevia. Huwag na magpigil. Kumpra ya! Nescafe Sugar Free. Huwag na magpigil. Kasmooth sa hair! Pero itchy na sad. Kahumot sa hair! Pero itchy na sad. Kabouncy sa hair! Pero itchy na sad. Tiis ganda sa it! Katiis ganda yarn! Girl, bas hindi na makaya sa beauty shampoo. Huh? Stop the katiis ganda with Head and Shoulders every day. With regular use, get up to 100% dandruff-free beautiful hair with no visible flakes. Kagwapa sa hair nga di jud matiis sa uban. Pagsulay na karon sa Head and Shoulders. Up to 100% dandruff-free with Head and Shoulders. Si Donnie Pangilinan ni, every day is a new adventure. Mao bitaw mag-armor up ko gamit ang biogenic alcohol. So I can get in the game. Savor the moment. Food's here, guys! And feel the vibe! Best concert ever! All while staying protected. Pag-armor up for adventure, uban ang biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Si Donnie Pangilinan ni, hinumdumi mag-armor up for adventure, uban ang biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Armor up for adventure with Biogenic. Tatak RMN. Bianca, may gusto ka raw i-confess sa akin. Yes, kuya. Last week, gumamit ako ng Silka Green Papaya Soap. Tinry ko lang, kuya. Oh, may napansin ka bang kakaiba? Hindi lang ako ang nakapansin, kuya. Sila ate, si mommy, si daddy, pati mga friends ko. In as early as 7 days, naging radiant ang kutis ko. Sa tingin mo, bakit ganito ang nangyari? Sa tingin ko po, kuya, kasi boosted ito with green papaya enzymes. And with regular use, Kapansin-pansin ang kutis silka in as early as 7 days. With regular use, kitang-kita ang Kutis Silka with Silka Green Papaya Soap. Boosted with green papaya enzymes. Silka Green Papaya Soap. Boss, tan duty ba tu? Sí, ¿por qué? Ayer, ya siente dolor na cuerpo. Araw te siento bien pesado. Timor mañana más grave este. Cambia y cambia man el tiempo. Ay, si tiene dolor de cuerpo y pesado to ta senti, fácil lang. Toma ya Bioflu para na todo clase de síntomas del flu. Bioflu, boss? Mismo, si ta sentito pesado el cuerpo y tiene dolor, toma ya dayon Bioflu. Gracias, boss. Tumaya yo Bioflu. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Bioflu. If symptoms persist, consult your doctor. Narito na ang programang hindi umuurong sa pagtulong sa PCSO. Bagong Pilipinas ang panalo sa kawang gawa at serbisyo. Halina at sabay-sabay nating tutukan ang programang handang umalalay at magbigay tulong sa bawat Pilipino. Hatid ay serbisyong publiko mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ang PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong. Ang karamay mo sa bawat laban ng buhay. Tutok na tuwing Lunes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga. Mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, YouTube Live ng DZXL at sa Signal Channel 309. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Ikaw ba ay may mayoma? Xanthone Plus Gold. Hypertension? Xanthone Plus Gold. Cyst? Xanthone Plus Gold. Glaucoma? Xanthone Plus Gold. Menopausal syndromes? Xanthone Plus Gold. Xanthone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Xanthone Plus Gold. Gawa sa purong mangosteen, ampalaya, garlic, malunggay at spirulina. Xanthone Plus Gold. Epektibo sa anumang uri ng sakit. So stay fit and healthy every day. Mag Xanthone Plus Gold. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang Xanthone Plus Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatak RMN. Aling Sweetie, kumpra yo 3-in-1. Uy, Nescafe sugar-free? De vera sugar-free. Taman kat yun na asukar. Si, sugar-free ese. Sabroso ba? Baka no ay sabor. Sabroso! Dulce por causa na stevia. Siguro to? Bien sabroso gani este Nescafe sugar-free. Kumpra yo mucho. Ese yo kere contigo. Nescafe Sugar Free with Stevia. Huwag na magpigil. Kumpra ya! Nescafe Sugar Free. Huwag na magpigil. Kabloom! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Healthy Minute, hatid sa inyo ng MX3. Hi, this is Dr. Edwin Bien. Oh, bakit nakasimangot ka na naman? Lagi ka na lang naiinis. Nagpapapaniwala ka kasi diyan sa mga marites na iyan. Alam nyo, magiging dahilan yan para mabilis manikip ang inyong mga dibdib. Hindi mo ba napupuna? Madali ka nang mahapo. Ang tawag naming mga doktor dyan ay angina. Ibig sabihin, yung puso po natin ay maaaring kinakapos ng daloy ng dugo. Pwedeng ito ay dahil sa emosyon o dahil sa mga pagkipot ng ating mga ugat. So, para maiwasan po ang pagkakasakit sa puso, para manatili na malakas ang inyong heart muscles, kailangan hindi tayo laging galit. Kailangan maganda ang ating kinakain. Masusustansya ba? At kailangan umiinom tayo ng nagpapalakas ng ating puso. Mayroon na po na mga natural supplements para dito. Hanapin po ninyo yung supplement na may L-carnitine at CoQ10. At syempre, kung mamimili rin lang sila ng kanilang suplemento, para sa akin, ang isang natural supplement gaya ng MX3 na hango sa balat ng mangosteen or pericarp ay isang magandang choice. Muli, this is Dr. Edwin Bien. Let us all stay healthy. Healthy Minute, hatid sa inyo ng MX3. Tatak RMN. Más que dónde. ¿Hasta cuándo? Tatak RMN.